Dudnoi Krishnai paikan donggiparangna namen dukni mo tanggitik pe·ruru pe·pak pake rikalaha. Duk man·oba mai ong·gen mo, mai dakgen. Duk man·oba duk man·eming nigame dongani agre an·chingde. Government-ni ha·ode pangnade dongkamna man·ja, jitnan nangaia. A·bachengonin bisong simsakna nangachim. Gipinni ha·o dongoba. Government-ni ha·ade bisong gen salo issue soka, unode bisongde je biapoba ong·kan bisongde pe·pak pe·ruru dakaia. Bagan bari ong·oba, nok building rikoba, bisongni ha·akode bisongde watja. Unan an·chingde simsaksona nanga. Mai dakgen duk ong·oba. Nok namarangko pe·galoba maiko dakgen. Man·jawa, angni nokniba, angni baganni kangnaba man·jawa. Nigame dongani agre. Government-ni kamnode maia. An·tangni ha·akode bisongde on·jawa da·nang. An·chingba an·tangtangni ha·ako on·jaba sakgipinna. Indakeng government-rangba bisongni ha·ako sakgipinna on·ja. Betbet amjanahamo donainaha. Bye bye. Nisoengba sakantikon. Namoba namjaba nisobo.